Untuk berdiri. Lagu nggak nyanyi kan kita? Musik aja biar musik aja. Dulma hita salhutna. Huriani itu hatta nahina holongan itu Tuhan Yesus Kristus. Tung tamado hita madok mauliate itu hatta siala dengan basa dohot asin ni rohana. Mangaloas hita marpungu maddohoti parmingguan di huriat tahun di minggu parjolo dung trinitati sadarion laos di patupa huriat tado ibadah pabor hatton pendeta na purna bakti dohot pabor hatton huhut mangojakkon padita HKBP resort bincarung mardomu tusi hu pasahat hami ma selamat ari minggu ma dihamu saluhutna. Atong beta mahita marsobba lau mamuji dohot pasangapon tuhatta maredde mahita nadisoddo au tuhakku. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus doang go portibion rap dohot na pinangido ni rohana. Alay namian rodi saleleng ni leleng na do, na mangulahon lomo ni rohani de bata. Haleluya. Haleluya, haleluya,
mahita. Ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami diso diari na pinarbadia ammi, say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam, di bagasan rohanami, asa pos rohanami martangiang tuho, urupi mahami, asa huparhasya kami akka ari-ari ningulu nami na poddohi, say pamasuk mahami tuhanguluan sa leleng nilileng na. Pujion nami mahodisi, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion, ima natar surat di ulaun ni apostel saplonom ayat 30 sada. Jadi di dok nasida mah haporseai ma Tuhan Yesus asa maluaho dohot isi ni bagasmi. Atong rap mangidogogo mahita sian Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tu patikmi. Amen. Potima dosata dia do pani debata martangi yang mahita. Ali debata nami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom
Huhilalah hami, rikot doa siniroham disaluhut hami halak perdosa. Alani ido ubahen nahu paserep hami diri nami sadariod di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najut-jut do hami manibil sian akka dalammu, nabadia songon biru-biru nalilu. Sayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang dihalo mohon roham hamatean yakka perdosa. Alai hamu baon ni rohana dolomon ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hagiduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot maasin ni roham di hami, marhite-hite panidangion, dohot hagugoon ni toddi porbadia, asa tarapul situturo hanami majoho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amen. Tabigi mabaga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasi siak kapangalosim songon obun, jala songon obun manorop akka dosam, say mulak mahotuau, ayaw do si paluaho, hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Hatani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Trinitatis sadarion imana tersurat di buku ni panurirang Hosea biddu 5 ayat 15 sahat tu bidduonom ayat onom tajahama mar sikat soring lau maau mulak tuinganakku paima diudukon nasida dosa nasidai jala dilului nasida bohikku di bagasan hagugutan nasidai pasugoton na mamangaluluyau sian nasa rohana. Sai pangulon na dohita dung salpu 2 ari tole patuluarihon paheheon na hita asa mangulu hita maradopon ibana. Tungahama bahenok kutuho ale Efraim, tungahama bahenok kutuho ale Juda. Ai tudoson obun manugut doha daulaton muna, jala tudoson nabur manugut natibu manaik. Ai lomoado rohaku mida asini roha, asamida pelean. Jala lomoan mida parbinotoat di debata asamida pelean si tutungon ido sahatna mertua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen.
tidakkon maha porsiautai songon na hina tidakkon nidong hatta saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah au porsea di Yesus Kristus au porsea di toddi porbadia amin. Nuaeng tabigema edde puji-pujian kor na parjolo kolaborasi angkrung remaja paropuan diuduti mannon kor ina Ester sian HKBP Depok Timur jalan patuluhon kor yana kota Sekolah Minggu.
Diudu Timamuse Kor Ina Esther Sian HKBP Depok Timur.
Tabigi mamuse korni anak kota sekolah minggu. Tabigema tikting si pamasaon dohot nanaeng masa di tonga-tonga ni huriata di bagasan samingguon. Tabigema tikting di tonga-tonga ni huriata warta jemaat Minggu 11 Juni 2023. Majelis Jemaat HKBP Bincarung menyambut dengan sukacita Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang hadir bersekutu dalam ibadah Minggu hari ini. Bagi Bapak, Ibu, dan saudara-saudari yang baru pertama kali bersekutu dengan kami ucapkan selamat datang. Bila ada yang memerlukan pelayanan gereja, dapat menghubungi Majelis Jemaat HKBP Bincarung.
Horas Madihita Saluhutna. Nama minggu. Nama minggu hari ini adalah minggu pertama setelah Trinitatis, yang artinya ketritunggalan Allah, dengan topik minggu Hapor Seomido na Paluahon Ho. Kedua, tempat kebaktian sektor minggu ini. Ibadah sektor di sektor 1 di rumah keluarga Amang J.A. Marbun Inang ST Boru Silalahi dengan alamat Jalan Gunung Gede 1 nomor 17 Bogor. Paniroinya Inang Sintua N Boruna Pitupulu. Dilaksanakan hari Kamis tanggal 15 Juni 2023 jam 19 WIB. Tempat kebaktian sektor di sektor 2 bertempat di rumah keluarga Amang A. Marpaung Inang R. Boru Sihombing dengan alamat Perum Sarana Agung Residen RT 02 RW 01 nomor A10 Sukadamai Tanah Sereal Bogor. Paniroi Situa MH Manurung. Dilaksanakan pada hari Rabu tanggal 14 Juni 2023 jam 19. Dimohon supaya kita semua ikut dalam kegiatan partangyangan itu, dan kegiatan partangyangan diikuti sebagai tuan rumah atau sebagai peserta di partangyangan. Yang ketiga, yang melayani ibadah minggu. Yang melayani ibadah minggu ini adalah Amang Preses Pendeta Nexon M. Simajuntak MTH sebagai pengkhotbah, dan Amang Pendeta Roni Simorangkir STH MIKOM sebagai liturgis, dan pembaca warta Pendeta Sitorus. Terima kasih atas pelayanannya. Tuhan Yesus memberkati. Keempat, acara serah terima jabatan pendeta resort dilanjut dengan pabor haton pensiun pendeta fungsional distrik, dilanjut dengan pabor haton dan pangojakonon pendeta resort. Diberitahukan kepada kita semua sehubungan dengan pelaksanaan mutasi pendeta HKBP Resort Bincarung, maka telah dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 10 Juni 2023 pukul 15 WIB di Konsistori HKBP Bincarung yang dipimpin oleh Amang Preses Pendeta Nexon Simajuntak MTH, yang disaksikan oleh MPSD Majelis Pekerja Sinode Distrik dan juga Parhalado Resort HKBP Bincarung, Parhalado HKBP Bincarung, dan Parhalado Perumnas Parung Panjang. Serah terima jabatan pendeta resort Bincarung antara pendeta Amang Torang Panenti Panjaitan kepada Amang Pendeta Prianto Dejon Simanukalit MTH telah dilaksanakan. Dan hari ini kita melaksanakan acara pabor haton pensiun pendeta fungsional distrik 28 Deboskap, yaitu Amang Pendeta Sabam Maruli Silitonga STH yang memasuki usia 65 tahun pada tanggal 23 Mei 2023. Dan juga acara hari ini sekaligus dilaksanakan acara pabor haton dan pangojakonon pendeta HKBP Resort Bincarung dari Amang Pendeta Torang Panenti Panjaitan kepada Pendeta Prianto Dejon Simanukalit MTH. Marilah kita doakan supaya acara tersebut berjalan dengan baik. Sebagai bentuk ucapan syukur kita atas pelayanan Pendeta Torang Panenti Panjaitan
selama ini kita akan melaksanakan pengumpulan sagu hati dalam amplop yang akan diserahkan nanti pada acara persembahan setelah khotbah. Marilah kita memberikannya dengan penuh sukacita, dan kami atas nama jemaat mengucapkan terima kasih atas pelayanan Amang Pendeta Torang Panenti Panjaitan selama ini. Dan kami mengucapkan selamat datang kepada Amang Pendeta Aprianto Hasimanungkalit, MTH. Dan sehabis acara minggu atau ibadah minggu hari ini, kita akan melaksanakan acara ramah tamah dan makan bersama dengan ketiga keluarga dan juga dengan seluruh jemaat dan hadirin yang hadir pada saat ini. Perlu kami beritahukan bahwa keluarga Amang Pendeta Torang Panjaitan dan Inang dan keluarga akan berangkat ke HKBP Maranatha Tebing Tinggi pada hari Jumat tanggal 16 Juni 2023 jam 10.00 WIB dari Bogor. Nomor 5, pemberdayaan majelis atau Parhalado Distrik 28 Deboskap. Diberitahukan kepada kita bahwa dalam meningkatkan profesionalisme dalam penata layanan, majelis jemaat akan dilaksanakan pemberdayaan majelis dan full timer pada hari Kamis tanggal 29 Juni 2023 mulai jam 8 pagi sampai jam 17.00 WIB bertempat di Rumah Perubahan Reynald Kasali, Jalan Mabis 2 nomor 5 RT 06/06 Jati Murni, Bekasi. Nomor 6, Jambore Sekolah Minggu HKBP Se-Distrik 28 Deboskap. Diberitahukan kepada kita bahwa akan dilaksanakan Jambore Sekolah Minggu Se-Distrik 28 Deboskap bertempat di Taman Rekreasi Wiladatika Cibubur pada hari Sabtu tanggal 1 Juli 2023 mulai pukul 8 pagi sampai pukul 17 sore untuk anak kelas 4 SD sampai kelas 6 SD. Dan kuota untuk HKBP Bincarung 20 orang dan sudah terisi penuh dengan registrasi Rp100.000 per orang dan didampingi 5 orang guru sekolah minggu. Ketujuh, wisata rohani seksi remaja dan pra-remaja. Diberitahukan kepada kita semua bahwa pada hari Senin sampai dengan hari Rabu tanggal 3 sampai dengan tanggal 5 Juli 2023 seksi remaja dan pra-remaja akan mengadakan wisata rohani atau retreat yang akan dilaksanakan di Pondok Remaja PGI Cisarua Bogor. Jika ada dari jemaat yang ingin berdonasi untuk kegiatan ini, bisa transfer melalui BCA di nomor 5735215750 atau rekening mandiri di nomor 13301110950 atas nama Inang Novelita Boru Siregar. Ke-8, rekrutmen guru sekolah minggu. Diberitahukan kepada seluruh jemaat, dibuka kesempatan untuk melayani sebagai guru sekolah minggu di HKBP Bincarung Bogor. Bagi jemaat yang sudah menikah ataupun yang belum menikah yang sudah sidi,
Jika ada yang berminat dapat menghubungi Ketua Dewan Koinonia Amang Situa de Manurung. Kesembilan, progres kegiatan tim perizinan yang sudah dilaksanakan dan yang masih dalam tahap pelaksanaan. Centang pertama, balik nama sertifikat huria sudah dilaksanakan. Kedua, persetujuan kesesuaian kegiatan pemampatan ruang sudah dilaksanakan dan selesai. Ketiga, surat pernyataan kesanggupan pengelolaan dan pemantauan lingkungan hidup sudah dilaksanakan dan sudah selesai. Ketiga, surat rekomendasi proteksi kebakaran dari Dinas Pemadam Kebakaran sudah dilaksanakan dan selesai. Berikutnya, saran teknis lalu lintas dari Dinas Perhubungan sudah dilaksanakan dan selesai. Berikutnya, site plan dan progres dan proses penetapan dari Pemkot Bogor sudah dilaksanakan dan selesai. Yang sedang menunggu adalah tanda tangan dari RW, dari lurah, dari camat untuk persetujuan warga dan pengguna, dan rekomendasi dari FKUB dan Kemenak, dan permohonan penerbitan PBG atau IMB dari Pemkot Bogor. Marilah kita bawakan hal ini dalam doa supaya Tuhan kita terus menuntun perjalanan progres kegiatan tim perizinan ini. Kesepuluh, ucapan selamat ulang tahun. Seluruh majelis dan jemaat dari HKBP Bincarung mengucapkan selamat ulang tahun kepada anggota jemaat yang merayakan ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan periode tanggal 11 Juni tahun 2023 sampai tanggal 17 Juni 2023. Dapat kita lihat di layar monitor. Firman Tuhan berkata, "Karena oleh aku hikmat umurmu diperpanjang dan tahun-tahun hidupmu ditambah." Amsal 9 ayat 11. Selamat ulang tahun. Tuhan Yesus memberkati. Warta keuangan. Warta keuangan dapat kita baca di dalam warta yang sudah dikirim ke jemaat melalui sektor masing-masing. Dan rekapitulasi keuangan Minggu tanggal 11 Juni 2023. Jumlah penerimaan minggu ini 22.802.018 rupiah. Jumlah pengeluaran 8.771.101 rupiah. Surplus saldo minggu ini 14.030.917 rupiah. Saldo gereja minggu yang lalu sebesar 388.310.869 ditambah saldo minggu ini, sehingga saldo hari ini per 11 Juni 2023 sebesar 402.341.786 rupiah. Saldo tersebut di luar dana deposito dan dana deposito pembangunan. Dana deposito huria sebesar 600 juta, dana deposito pembangunan sebesar 176.250.000 rupiah. Demikianlah warta jemaat minggu ini. Tuhan memberkati. Terima kasih. Tabigima ede puji-pujian sian punguan lansia HKBP Villa Duta Bogor.
Diudu timamuse Kor Ama HKBP Bincarung.
Tapuji tu hatta maredde hita sia bukede nomor 452 ya sada dohot tudukna laos tapasahat ma pelean sada a dohot sada b tapasahat mai di bagasan roha mauliate. Padau ibolo
roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras may tasaluna. Dia mo amang dohot taminang bagasan las ni rohahita sa darion tapatomu ulaw ta naparjulo paporhaton sahalak naposo ni debata na makubasi sa 105 taon. Ima amang pendeta Sabam Silitonga naong boho 15 taon. Opartu aturan ni Huriata paporhaton manasida memasuki masa pensiun manang purna bakti. Selamat memasuki purna bakti ma tuamang Pendeta Silitonga. Suaksong Indonesia darion tapamasa paborhaton Pendeta torang paneti Panjaitan lubi 5 tahun nasida marhubas Pendeta resort di Bicarongon. Tugo danga kapakubasion naung pinarsaulihon ni hita sa huriaon dohot sa resoton. Tatangnya ko ma asa diingan apa kubasion na baru martabata bakalas ni roha di nasida dohok gugu laho makubasi huriana. Lau sadarion tapaujak jala tajakom ma amata Pendeta Aprianto hot dejon simanukalit rapdot keluarga nasida nasailau merhubas di HKP Resort Muria distrik Deli Serdang. Selamat datang ma diamak Pendeta do keluarga. Paborhato kita di ulaunon tajahama hata ni debata di perminggota sadarion. Imanatar surat di Matiusia ayat 10 ayat 26 songonomma tarsurat di sini. Uju di hatahod dope hatahod deng tunasida nunga rosa dah halak nasangap mersoba tu ibana uhud madidok ipe mate boruku halai Roma ho mangapehot tangamu tu ibana asa sumuang mangulu. Jadi hehe ma Yesus rap dohot sisianna laho mangihudton ibana. Dungi tongon madong sada boru-boru nata mananganon bulanon leleng ni 12 tahun narosian pudina majamar rabu niulosna ainin narohana di bagasan nanggo pala ulos na hujama mengulu mau dungi humusor ma Yesus dibereng ma ibana laos nin nama pos maroham aleinang hapor siau mido panguluhon ho dungi hipas ma boru-borui ola ni nasangobasi. Asadung saha Yesus dibagas ni nasangapi di ida maaka pangodasi dohot natorop oruk. Jadi ni nama laho mahamu aidada nama si beteton namodom do. Jadi di parekeli nasida do ibana. Asadung di palao natoropi bongot maibana ditakuk matanganna jadi mulak mangulu madak danahi dungi sarma baritai tu nasaluati ima sahad hamu amang dohot tamu inang turpuk tasadarion patona kon haporsion memiliki kekuatan untuk mengalahkan kesulitan manang haporsion di Yesus Kristus boy
mengusir hasusaan. Porsia do hita isi? Porsia do hita inang ha porsiaon di Tuhan Yesus boy palubak koroha. Basong na sorong mengalusi. Porsia do hoinang ha porsiao di Tuhan Yesus boy mabuat hasusamu. Porsia do hoamang boban na dohi. Porsia di Tuhan Yesus mabuat boban na do dingolum. Oh lo. Nuaing tay paluasi maju seda manang na to do mang nadaong idotong. Orang do halak porsia sokon na terdiri na malua na hinu pudi hitaan. Dong masa halak pangarato neng manguli hapedang malua. Ana tarsosa do jaidak sanga marguru ito pakom marguru malua tu pagaran asa songon nasuhi baropat di tau diului toy mata inna tangi woto hata hapur siaon dia noni dok pat ditai ima dokon inna olo inna etorato pido madokon olo jong ma atong hati dakku majo hata hapur siaoni saya ngongong dokon tangi woto ihuton au porsia di debata jahuba au porsia di debata jahuba narana ima pargogo na suatu dosan bah ido tutu innai mana gabe ya lusi paditai gabe mekkel dangi do beno surat ai dihitan tangan dong do pe persinggangan batal loy main dok lagi kan igulun ibai batali songon di gereja ni Simatuani Padita Simanuk Kaliton kebetulan Padita resok perpulungan ulua kuria do Simatuani Padita Simanuk Kaliton ibahir mang tikar ibain tuksiduk kata porsiani toy mak iudu di Padita ima dokon ulakin saya mekil mak margahar ke Jerman ibain matikar marsinggak konna Roma pangulina tarsosahon dang mersinggang ibana itor singgala do marsoba ibai si majujung na tu batali boy do halak tutu songon ni au porsiain na alai dang ihuton do lapatan ni na porsiao hanya syarat formal hanya syarat-syarat perduru dang manorus itu bagasan roh. Nuaik tasulikiti majona parjolo haporsiaon ni sahala nasangat seorang pemimpin Yahudi, seorang pemimpin sinagoga di sana wilayah Namargoar Galilea. Usukum majo hamu amang. Sudedo hitam berasumsi lam tibo pangkat ni sasahalak lam sonang nguluna. Setuju enggak? Setuju? Now? Belum tentu. Atong bahasa loja mu majalahi sangat, bahasa loja majalahi pangkat, bahasa loja majalahi jabatan. Benar enggak? Sejujurnya dulu, enggak usahlah munafik. Lam tibo titel, lam tibo jabatan di sana. Asumsi kita lam sonang nguluna, benar enggak? Oke, mudah-mudahan anggo bicara ngom memang atuah jabatan yang go susah dok ngarok songon niate. Itu kan? Oh niate mah apalagi on neng gudang caleg mendaftar dotak kanasikan. Songoni do nasangapi di son menurut pendapat niala Yahudi molong nasangapi bana pemimpin Yahudi. Bah, tersongop pareses manaon waingon. Titilna jabatanna ala pemimpin ni Yahudi di sada wilayah. Dari segi kacamata haporsiaon nasangapon nama ngabe ngajonoki tutuhani. Dari segi hasusan di ngolu dang mungkin be hasusan ni debata ibana aing majonoki ibana Tuhan. Tetapi lihatlah amang dan inang di dalam khotbah minggu ini sahala nasangap pemimpin agama Yahudi najonok tutuhani yang hari-harinya bergelut dengan firman Tuhan dan pelayanan. Tetapi
ilu-ilu na masa di nguluna. Sabinoto sorry mago, sabinoto anai komate boruna, mate poso. Jang na tardok be mangangguk gubar may bal. Mangangguk gubar. Ay daktar hata hobbe. Alayoddo hasurungan ni na porsia. Songon edetai naro paddaoni buloni. Halak na porsia. Adong do pangodian. Halak na porsia. Adong do pangalu-aluan na. Halak na porsia diragam ni hasusaan dot hamaolon na niya dopan na. Adong do pangodiata ima Tuhan Yesus. Ido na dipake ni si Jairus. Salak pemimpin agama Yahudi na sangap di turpuhon. Diulay ibana do nasa siulon na. Diradoti ibana do nasa siradotan na. Sahalak pimpinan agama Yahudi pasti seorang yang setia terhadap ruh ni parugamaon ni Yahudi. Alai komate buruna. Alai dang madili bana. Roy bana tu Yesus. Didok diturpuk taon. Ipe mate buruku. Alai Roma ho mangapehot tangammu tu ibana. Asa sumuang mangolu. Odo amang dohot tamina. Molo naking adong naragu-ragu belum tentu sahalak na semakin tibo jabatanna manak pangkatna lam sonang dongoluna bisa saja. Gudang dotong manfaat ni jabatan dalam tibo. Baik itu tunjanganna, baik itu fasilitasna, baik itu ragam-ragam ni manfaat ni jabatan na tibui. Alaihi norhoni dotong belga jala gudang tanggung jawab. Mungkin berengon dari mana sonang mai godak pengawalna, godang nabui suruanna, godang mungkin nabui si baenonna alani pangkatna. Alai na mengadupi hasusaanon belum tentu semua bisa. Disomma amang dohot tamuinang jamiton. Asa molo masa pe hasusa jabata dia pinata tiop. Asa molo masa pe hasusa di ngolu baik itu alani perkarejoan alani rumah tangga dohot sahid dohot hamatian na songgop di tengah-tengah ni keluarga ta. Sotong madili kita. Sotong masohot kita. Sotong gabe adong madok ngabe ujung na gabe stres. Dung stres stroke dungi stop selesai. Alaya dong do dison pangalua-luata Yesus. Jadi ima turpuk jamita sadarion. Molo tadok naking tahapor siay do Yesus boy mabuat hasusaata taulahom may. Molo tahapor siay do Yesus rade boy mabuat hasusaata taulahom may. Roma hita tu ibana songon si Jairus namasa di turpuhon mate buruna alai roy bana tu Yesus marsoba do inang adong doh bereng halak martangi yang memaksa Tuhan Yesus itu kan dalam nama Yesus semua penyakitnya dalam nama jadi repareta Yesus ibaga satang yang kalau di sini roy bana marsob Usombaho Tuhan tangi hormat namar somba dohida tu Tuhan Yesus namangelek dohida tu Tuhan Yesus namangi doa sini roha dohida tu Tuhan Yesus
Danga dong, anani anok kaporsiaon na seolah-olah mandok loma-loma dalam nama Yesus sap. Dalam nama Yesus sap. Dalam nama sahira mantra dalam nama Yesus. Kita harus dipulihkan kembali pemahaman kita. Roh hita tu Tuhan Yesus. Nama resoba dohita. Nama ngido asini rohana dohita. Mola tu ngadok peha porsiauta. Tong doi alani asini rohani Tuhan Yesus. Amin. Jadi sotong adong na sombong rohani na. Alamer nasa ibana dok kaporsiaon na sabiji ni siarum ahape dule mana dalam nama Yesus selesai sudi. Ati daw. Alai rohita marsoba. Napadua hong masya turbuhona kamang dota mina. Sahalak paropuan memiliki iman. Nunga 12 tahun ibana di gosa-gosa sahid. Molo hujado di ayat paralel Markus 5 ayat 26 didok. Nunga tunggodang di tao binahen ni torop paddaoni. Jadi ngaguda kia paddaoni. Pangubati ma, dokter ma, paramedis ma, mungkin sedih sana walu. Nunga beragam-beragam. Jala sude artana di basuda tu si. Sude artana, rumah sakit terkenal dalam dan luar negeri nggak di basuda sudi. Jala musia di dok alai lauso marniula. Tidak ada tanda-tanda kesembuhan. Balik saat di dok musia lam tu pasang na tahe sai nai. Molo ngasongoni wama. Molo alak batak toy mak lau mak ibaim mak ado teh aksi tiu idio teh. Aksi tiu tu itu mata pasak mak. Dong bahasa tak situ tu toy mak ijo masih tua asa ijo padita marulaun na badia. Alaya dong dona ni tiop ni ina na marsahiton. Hapor siaon na togu madok. Mungkin dang boy ibana menerobos kerumunan Yesus. Arak-arakan Tuhan Yesus tujabu ni si Jairus ay nunga marsahid. Buana marsahid. Gali-gali. Mandok katana pedang ibigi halak be. Mungkin dia terasa terpinggir. Mungkin dia merasa enggak ada lagi orang yang bisa menolong dia. Alai hapor siaon nama dok. Molo tungdang boy pe hubak kulingi Tuhan Yesus. Ola kujama pe rambuni ulosna. Nunga malu mau. Nunga malu au. Akhirnya bertekad ibana. Mungkin na sarap-sarap makna. Mungkin na subuh be mana hucah. Alai hola di botoro Tuhan Yesus hehe bana madok di bagasa kaporsiana hola kujama perabuni olos naik kemelu. Ana tertarik di zona mangdota minang. Di rohana do di dok salak parupuan ini son alai alus ni Yesus. Alus ni Yesus pos maroham alinang hapor siamido. Jadi dak polai ko say patarhita berteriak-teriak. Dak polai ko se berhono sahid niba doh takana masa diba di media sosial. Satu publikasi itu RCTI Metro TV akan asingi. Holat di rohata pita babua. Holso ni rohata porsia mahoina. Porsia mahoamang. Porsia ma akadong aku na puso bulung na dok na niya lamamu nuaing tiba gasar rohape di dok. Yesus tahu. Tuhan Yesus itu maha tahu dan dia berkenan untuk memberikan solusi atas apa yang kita gumuli. Amin. Ido. Adong do halak batak songoni asa haru bulusina ujungna ibuka merbedai. Asa haru bulusina isar-sar sude persoalan rumah tangga haruar tu tudur dak pola martangiya kita tahicu biluta tadok di bagasar rohatai martangiya kita marsitutu ditangihon Tuhan Yesus deh. Amin. Unang adong benda piri-piri ona deh. Mula dong na
namo di hati-hati nah, amin. Apalagi alak batahon na boratan do, apalagi naging orang na polisi tuba, bahaya don. Ade, polisi tuba nang boy, peri-peri nyon nasing do, molo polisi peri na selesai. Anggo peri-peri ni polisi tuba, dakola sa 5 menit. Isonggahi set sa kamar, isonggahi jabu, ipungu petong isonggahi bahaya. Jadi amang dohot tamu inang. Molo tung adong na duduk, molo tung adong na borat, na king. Perjolo rohita marsobatu Tuhan Yesus. Na baduahon ada niat. Kasih tahu di dalam hatimu niat yang terdalam itu dan sampaikan kepada Tuhan Yesus. Yesus akan mendengarkan. Taida ma bahado sikap ni Yesus tu na duahon. Diului Yesus do si Jairus. Robeao. Diului Yesus do Panginoon ni parupuan ni pos rohamenang hapor syamido paluao. Napatuluhom mamang dohot taminak siya turpuk tau persyajaran narga. Dong ro Yesus aidang namatay ba na namodom do di dok natoropi. Di parekeli nawadon naritik doruang na nga mati do kumudum tersongoni mak bahasa kasar jala songoni do amang halak na soporsia maparekeli hasitongan halak na soporsia jojot mabaik gutur halak na soporsia jojot maparekeli hasitongan halak na soporsia jojot mabain abad-abad tunanaing ro paluahon ayalani sosaknya kana porsiai naso porsiai gabidang buih masuk Yesus tu bagas nisi Jairus jadi buih du songoni api ate jadi asa sumisi ujungna cemenarik don ni Mateuson ujungna ngajo yusir jo alahinna bahasa Indonesia diusir dulu. Jadi memang konusiro do si badak kana soporsiaon asa bui menak ade. Ikonusiro do kana soporsiaon asa ro hade mahodot hadameo. Jadi konusiro do naso porsiai asa ro haluaon. Ido nanaing dohonon nisi Matius dison. Dong diharwarhon nasida idama di bani Yesus ditio matangan. Ditogu jala sumuang mangol. Ada narikot persyajarata. Si pata anani torok ni ganggu ni roha gabe pos ni rohai sumi si siang nguluta. Itu kan? Alani ganggu nih roha, alani ketidakpercayaan, alani naragu-ragu hita, ujungna nadong bibit-bibit pos nih roha gabe tidak percaya. Nuaing asalam pos itu tu roham, asalam pos itu tu rohata madalani nguluon natinogu to ni Tuhan Yesus nasa ganggu nih roha, nasa nama baik kita nama nudadi hita porsia tu Tuhan Yesus tanggalkan. Amin. Wahai suku-sukun. Mana mengabati hita porsia tu Tuhan Yesus di pertikasi sonare. Mana mengabati hita porsia tu Tuhan Yesus di ngulu si ganupare. Mana mengabati hita jonok tu Tuhan Yesus berhitia ke perminggu do pertangyangan di ngulu si ganupare. Udok matu hita. Ikosumi si do rohata. Amin. Ibu ladong madok amang berminggu hita hari minggu ay madasi bukaon na amang hudok ko matuamo so tung ibuat Tuhan Yesus kesibukan mo na gawidang arongan non ulaw mo dung menganggur pe baru rotu gereja angirido de jadi so tung arong na madok kesibukan na gabe dang rotu Tuhan amin besok na molu dukun bah baru tutuna ngahonaon naruan na di ba ino kan nagodangan do halabatan wengon songoni
Dang diperduli beding olu partodiona dak perduli bengolu parmingkona dang perduli bengolu partangyangan na alani kesibukan batong roh Tuhani atong alani kesibukan mudu puang baik kuda usia nau anggo sadarion upak masudai kesibukan monen na itor PHK ma ita do pengangguran wado mangga alai kodohonot tado dalam segala kesibukan ini adalah anugerah Tuhan pekerjaan ini dan kesibukan ini adalah pemberian Tuhan bagi saya. Karena itu dalam semua pemberian ini saya tidak melupakan Tuhan yang memberi kesibukan ini. Amin. Adong dosong ani muruk doa usah kebetulan pembina situ anak tuari isa ada resort. Ay nama namang mabay jakwal apalagi jakwal sore. Ay nanganong naolo mabayin. Masa ay sibuk. Jadi saya ada baru kilo deh isi mama roster bayano sore tung maul hian puasa maul ay arisan mak arisan ni keluarga arisan ni hula-hulai arisan donga tubuh otak kana singi ujungnya gak bedang marjakwal anggon kesempatan mon anak molo alani do kamang do tamuinang gak bedak taulau pejun ni di mata sonari bolorotu hatai wado mulai sini bui ma atur tiki masih aturak kita asa unang alani kesibukat tai gabidau hita ai molo alani kesibukat tai do naking alani ganggu ni rohai do naking ida ma dang rohalua ni tuburu ni si Jairus iko jolo di pesisi do iko jolo di palau do siani nasa ganggu ni roha akan naso porsia doh nama parekeli hasitongan ni Tuhan Yesus harus diusir jauh-jauh. Alani bola dong nama baik kita ganggu maka porsia Tuhan Yesus usir joinang palama bolis doh selebukon au porsia tu Tuhan Yesus asa dipalua hita ido situ na arga mang do tamuinang diturpuk taon ha porsia mido palua hoko tahapor siaima Tuhan Yesus dingoluta totua dong do paru kilota totua dong do nabuban naduk siadopata natatuhut nuaeng nama baik buhita mungkin kriminal nama baik kita marsak nama baik kita tarilu-ilu mungkin adong do nok tinggang bahkan moloni sigatan ati-atena nunga malingling jala marsalaon alai inang amang turpuktas sadarion Roma hita marsoba tu Tuhan Yesus radi do ibana paswakon radi do ibana maddaoni radi do ibana paluahok kita amang dohot taminang macelas roha sadarion di parminggot ta sadario kubereng arok piga naking setidak nangau pak resort tita na hadir sonare na perjulo toto uduran ni paditata siya medan ate dari Serdang mauli ate amang KP Resort Moriaon di Kibiro Jemaat kami ikut menjadi verifikator daripada kelayakan resort ang pigamang natuari mauli ate nasroha toto las doroamu paditaton alay naksatok-satok besa ito tamuan no tuson ate paditaon manang arongan non utabu di Muhammad mula mamak tuson na arong no songoni pangido mula musi paditana tanya kok kamu mak asa margugo paditat tadi so adong no naking siyan na kay Depok Timur ay saya suku-suku na ibu asa ro Depok Timur naik tuson narako apa ya magpaditat orang yado tong padita persiapan resort Depok Timur ate memang luar biasa do kedekatannya magpaditat orang on tu Depok Timuron berbekas soro atau rusate berbekas dang buibe madua jadi holong niro hadiah bang anda tu abang jala yakin do tangi yang ni HKIP Depok Timur papor hatok kamu tu resort Maranatha Tebing Ting jala sadarion tapapor hat pensiun padita Silitonga ala nung 65 tahun di bulan Mei
Jala hobar tu aturan ni huriata pensium masa halak pangulan agok tiki molo nunga gok ono 5 tahun termasuk situ ade. Sada tua doi, sada pasu-pasu do mulubui hita satu na pensiun. Tangyang nami tangya kok kamu hami. Aka sudut na poso asabui satu na menyelesaikan tugas-tugas pelayanan non. Bayron ni di bata. Disudiak kaulau muna na selaon. Marparbui mai pasu-pasuon ni di bata. Hadir doa KBP Resort Pilla Duta. Memang taran cakian alai dang mungkin 2 preses. Sada di sos, sada di Pilla Duta te. Huelek ma AKBP bicarong. Asalas sanom maborhan. Mau lihat ma dia AKBP Pilla Duta. Redi hamu anggo halaon yan ikut sanam man ya borat naroana do. Alai redi do nasida paborhato sanon. Asa rap paborhato kita di amang padita silitonga. Jala sadarion huelek mahita kamang do taminang ruas ni HKBP bicarongon tapaborha mamang padita torang padjaitan sian nasa gugo sian nasa nabinoto dot sudet telen nadong di bana nunga dipilihon lau makubasi resort tahun atong taguhi malas ni rohana sida asalas rohana sida borhat sianon jala tatangyakon asa margugoy bana makubasi inganan na baro di HKBP Resort Maranata porsiado hami nakpe borhat akka pangula alay ang gopar saoran niya ka pangula marado porruas ni Uriana di dia pe saya terus do adong komunikasi na dinggan songonido nang huelek kita sadarion mau pastor hako gabi adong terus komunikasi na dinggan sian hita na dibicarongon tu amak padita to orang kay mula kita tu beden tongkos singga mahita mangalang lomang itibing ade ido kan ido ade apalagi ma AKBP Resort bicarongon gudang dora aktivitas na tu Sumatera jadi pamak padita petong unang hicu hamu pitumunan no moloro hami margati-gati ate setiap minggu margati-gati na morro tu tebing apalagi adong itebing lomang na tabu ate terkenal jala satok kinama olan 30 menit nama sian Kuala Namo tu tebing alani tol nabinan ni pamarentah amang dohot taminang tau hasanga po di debata maulaw ta sadarion. Dati yok maturpo naking hapor siyaw di Tuhan Yesus. Unang arong naganggo hapor siyaw di Tuhan Yesus. Dati yok magomos ay hapor siyaw di Tuhan Yesus. Ido pasohotok kita siat ragam ni hasusaan. Hapor siyaw di Tuhan Yesus. Ido pasohotok kita sian rura partangisan hamatiani. Ay nunga di patari parho Yesus sita. Tuhan uluan sisa liling nililing na. Amin martang yang mahita. Mauliate matuhan. Dia sini roham. Naung hubigi hami sadarion. Hapor siaon. Ido ujahan nami. Asa taruli dia sini roham. Saya tabay mahapor siyaw nami asa masa songon na di jamitas sadarion nakpenasangap si Jairus uluan ni perpunguan ni halak Yahudi do ibana disangap na Tuhan adong hasusaan napola mabay ni ibana tumatangis ay aguan buru ibana alay mauliate ma rodo homad daoni gabe di pamalupo jala di panguluho buruna suak songonido sahalak buru-buru nunga sudah artana nunga sudah nasana adong di bana asa mabuat hamalumon ni sahid dangarong benabui si pangasahon na siya dirina holan hapor siyaw di hodo Tuhan
didok ibana holan hujama pe rabbu ni ulos na nung malum di bagasar rohana doi didok alay di dodoho di botoho jala di daoni ho ibana gabi malum ibana ali Tuhan jamitana arga doi di hami molotung adok pe akaparukilon molotung adok pe hasusaan molotung adok pe boban na duk na hubuak kami di perdalanan ninggulu nami ganu marsada-sada natu doho Tuhan marasini roha holat di bagasat tangi yang mangidu asini roha pe hami mangelek-helek tuho naradi doho manangi hotja mau lihat ma Tuhan di habasaumu di asini roham di hami atok sai suat temak hapor siahon na mengulu di hami bi molotung adong nama baik kami ganggu molotung adong nama baik kami gabedak porsia tuho sai bu buti sayu pati maha gangguan ni rohasia kami be alai asa tulus sami Tuhan mangi hutoko di ngulu namion mau lihat ma di pakubasion ni naposom padita sabam silitonga naong ono 5 tahun ibana Tuhan jalanunga di pasat iduk nami taringot tu pensiun nasida mau lihat ma di pakubasion na nasa laon say homa nama masuk-masuk ulaon na asa merperbui di tonga-tonga ni huriam HKBP roho diaka ruas na hinobasan na jala sonari papurhaton nami baibana pensiun jala manang sadeliling nai ibana Tuhan lehonomo di hari-hari ningoluna sai homa nama masuk-masuk madongane dot manuturi ibana rap dot keluarga mau lihat ma di pakubasion ni naposom padita torang pajahitan rap dot keluarga lobi 5 tahun mana sida merhubas di resoton kuda ngaka perbue naulina dinggan tilihoko doa manami do tinanami perhalado ruas gabedongan nasida naburju makubasi huriaon ali Tuhan sai pasu-pasu mapakubasyon namar perbue di ngolo ni ruas ni huria mamuka siadat danat name mesikola minggu 1 na batua jala tangi yang nami ho manama masu-masu ibana diingana pakubasyon na baru asima rohama li Tuhan sadarion o jakonon nami jala jakonon nami mana posom padita aprianto si manukalit rabdo keluarga hodo marsuru nasida Tuhan marhubas di som manguduti ulaon ni naposom marhiti iduk nami atong pargugui ibana tuturi ajari asabui Tuhan masih beta-beta kami di resoton lau patupahon naulina dinggan di tonga-tonga ni huria asima roham ali Tuhan mulutung adong akahahurangat dot tagalion nami say salpuhom may jala ajari mahami marhite tod di porbadia asalam tau hami mangulahon na duminggan dia dopam jalo matang yang nami nahu sobahok kami tuho marhiti Jesus Kristus Tuhan si hokop si padua kami amin marede mahita siya bukwede nomor 810 sada itikion tapasahat pilihat paduahon dohot saguhati tuamang padita torang pajaidan marede mahita Hari-hari
sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Dia Maha Tuhan di hari-hari ini, main mana pun bina suba-subi, di sudah pertinggian, di sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Dia Maha Tuhan di hari-hari kita, dengan dibasah pada merah hati, di sudi pertinggian, di sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Dia Maha Tuhan dibangun Junani, menang doa Tuhan melodong hati, di sudah pertinggian, di sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Dia Maha Tuhan dilas di rohani, apulia Tuhan segala noni, di sudah pertinggian, di sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Dia Maha Tuhan di hari-hari kita, main mana pun bina suma-sumi, di sudah pertinggian, di sudah inganan Dia Maha Tuhan kasih rohan. Kita nasahurion
Perjolo masuk mahita tu paborhaton padita na pensiun. Maride mahita sa bukwede nomor 200 sada ayat sada dungi Roman no tujolo padita sa Bamsilitonga didampingi keluarga. Maride mahita. Sereal di dalam tunada sian surgo idoro surgo ini tududo imaha borsea oku nama hoton pandalaku nama dogu nangaki sahato di surgo ini. Hamu akadongan parhalado dohot ruas nihurian itu hatta. Tongod di bagasa minggu sadarion pabor hatot tama mamongoti masa pensiun amang padita sabam maruli Silitonga STH namarhobas sa lilengon di kantor distrik 20 lalu de Boskap. Tamata hamuliate hotu de Batapak Kubason Nasida sa liling mangula di HKBP. Di baheni tabigima eskapionsyon Nasida na ni Jahon Yamata anggota MPST. Surat keputusan pensiun nomor 529 garing L08 garing DP titik A garis pet garing PDT garing nomor 5 garing 2023 Deporus Ria Kristen Batak Pradestar yang berkedudukan di Piaraja Tarutuk menimbang perlunya kelancaran pensiun bagi pekerja HKBP, mengingat aturan kepersonalian HKBP 2023 bab 9 tentang pemberhentian pelayan HKBP pasal 32 butir C dan pasal 34 pensiun pelayan yang telah mencapai usia pensiun, memperhatikan data administrasi yang bersangkutan di kantor Biro Personalia HKBP, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Sabam Maruli Silitonga STH tanggal lahir 23 Mei tahun 1958, tanggal tahbis pendeta tanggal 13 September tahun 1987, jabatan pendeta fungsional kantor HKBP distrik 28 Deboskap, masa kerja 35 tahun 8 bulan, golongan 4 garing B, terhitung 23 Mei 2023, dipensiunkan dari jabatannya telah mencapai usia 65 tahun. Dengan ketentuan 1. Untuk urusan penyelesaian hak manfaat pensiun yang bersangkutan berhubungan dengan DPLK AIA garing Komite Pensiun HKBP. Yang kedua, tunjangan perumahan dan penghargaan pensiun dari HKBP dibayar oleh Bendahara Umum HKBP sesuai dengan PPKU HKBP tahun 2023 bab 11 pasal 29 lampiran 14. Yang ketiga, atas pelayanan dan pengabdiannya selama bekerja di HKBP disampaikan banyak terima kasih. Yang keempat, segala sesuatu akan ditinjau dan diperbaiki kelak
jika ternyata masih ada kekeliruan pada waktu membuat surat ketetapan pensiun ini. Tembusan disampaikan kepada semua yang terkait. Ditetapkan di Pilihan Raja Tarutung pada tanggal 2 Mei 2023 atas nama Huria Kristen Batak Protestan Leporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditanda tangani. Demikian surat keputusan pensiun. Dihamu amanami Pandita Sabam Maruli Silitonga STH. Obartu surat keputusan ni Epurus HKBP. Dohot hato tuan ni aturan peraturan HKBP taringot tu masa pensio Pandita. Ahu atas gor ni Epurus HKBP. Pabor hato kamu memasuhi pensiun sian hapad di tahun sadarion. Di bagasan goar ni debata ama. Anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi perbadia. Pimpinan HKBP Pasahatom Mauliate Tuhamu di nasa pakubasyon muna di HKBP. Di pasu-pasu tu hatta masa luhut nai. Gabe hasang apon di guarna. Jala taulas ni roha di hurianai. Mauliate manang di inang nasay toktong mangurupi hamu di ulaw ni. Amen. Martang yang mahita. Ali di bata amanami marhiti-hiti Yesus Kristus Raja ni huriai. Mauliate marohanami di hona mamilit dohot na mararar na posom Pandita Sabam Maruli Silitonga STH. Gabi ula-ulam marhubas di huriam HKBP. Di bahini say pasu-pasu manasa ulaon pakubasyon na siday. Asa marparbuwe makorhon las ni roha. Jala hasang apon di guarmo na badiyay. Jala pasu-pasu manasida rap dohot keluarga. Di na madalani ari-ari ni ngulu tujuluanon. Ho manasay toktong marmudu-mudu. Dohot na sumarihon ngulu nasida. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nangin. Taudu tima ulauta paborhaton Pandita Resort Picarong naliling amang Pandita Torang Pajaitan Maredehita. Kadongang perhalado do ruas nihurian itu hatta tongod diari minggu sadarion pabor hatot tama amata Pandita torang panetti Panjaitan STH dohot keluarga sian HKBP Resort Bicarongon tu inganan pangulaun nasida na baru hobartu na niaturhon ni pimpinan HKBP adok mamauliate siala sudi pakubasyon nasida jala tatangya koma asa di bata mangaramoti nasida dohot keluarga. Tapi kimajo surat haputusan ni indukta taringot tu mutasi ni amang Pandita torang Panjaitan. Surat keputusan ketetapan nomor 91 garing PDT garing SK garing 01 garing
2023. Eporos Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di pihak Raja Tarutung, menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Torang Panenti Panjaitan Sarjana Teologi, tanggal lahir 22 Desember 1969. Jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Bincarung. Terhitung mulai 1 Februari 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Maranatha Distrik 14 Tebing Tinggi, Delhi, dengan ketentuan menerima balanjo dan tunjangan lainnya. 2. Kenaikan balanjo dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. 4. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS atau asuransi kesehatan. 5. Iuran program pensiun atau tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. 6. Apabila masih terdapat kesilapan dan kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Salin petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di pihak Raja Tarutung pada tanggal 27 Januari 2023. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Demikian. Obartu surat keputusan ketetapan di Eporus HKBP. Hamu Pandita Torang Paneti Panjaitan STH. Marhiti-hiti guarni di Bata Ama. Dohot guarni anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni Tod di Purbadia. Atas guarni Eporus HKBP. Upah borhat mahamu. Sian HKBP Resort Bicarongon. Tu inganan pangulaon muna na baru. Pimpinan HKBP. Pasahaton mauliate Tuhamu. Siala pangulaon dohot pakubasyon muna di HKBP. Di pasu-pasu tu hatta masa luhut nai. Gabe hasa ngapot di guarna. Jala taulas ni roha di hurianai. Mauliate manang di inata. Nama ngurupi hamu di ulaoni. Amin. Martang yang mahita. Ali di Bata amanami namarha bangsa di Banua Gijang. Nunga di paujak ho huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruh hodo akan aposom makubasi huriami. Pujion nami maguarmu. Jala dohonon nami mamauliate. Ai hodo na palwason na posom marhubas di huriaon. Pasu-pasu jala tu pahima pangulaon na sidasa marparbue. Gabi hasa ngapot di guarmu. Jala bahen las ni roha di huriam. Homa na paborhaton na sida sian HKBP Resort Bicarongon. Tu ulaon na baru hobar tuna niya turhon ni huriam. Dongani jala iring-iring mana sida toktong. Pasu-pasu jala pergugui manang keluarga na sida. Upang idohami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita Las Roma amang Pandita si Manokali dot inang tujulo.
Kadongan di hari Minggu sadarion ojak konon ma amata Padita Aprianto Hot Dejon Simanukalit MTH gabe Padita HKBP Resort Bicarongon mardo mutusi tabigi majolo surat keputusan ketetapan ni pimpinan HKBP. Surat keputusan ketetapan nomor 165 garing PDT garing SK garing 03 garing 2023 Epur Surya Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Aprianto Hot Dejon Simanungkalit MTH, tanggal lahir 1 April 1977, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Moria BSP, terhitung mulai 15 Maret 2023 menjadi Pendeta HKBP Resort Bincarung Distrik 28 Deboskap dengan ketentuan menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya. 2. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. 3. Potongan dan tunjangan BPJS dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Ketenagakerjaan. 4. Iuran tunjangan pemeliharaan dan perawatan kesehatan dibayarkan oleh HKBP ke BPJS Asuransi Kesehatan. Iuran pensiun atau tunjangan pensiun dibayarkan oleh HKBP ke DPLK. 6. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan disampaikan kepada yang terkait. Ditetapkan di Raja Tarutung pada tanggal 6 Maret 2023. Muria Kristen Batak Protestan Epurus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani. Udutusi tabigi majo ulau ni Padita Resort obartu aturan peraturan ni huriata. Ulau ni Padita Resort sada manguluhon resort Rapdohot Parhalado Resort, manguluhon huria sabungan ni resoti Rapdohot Parhalado Partohonan, patoluhon manguluhon rapot resort rapot Parhalado Resort dohot akan rapot nama rumang tirket resort. Paupaton mamikirin nasa narikot na tao panguluhon dohot pahihon huria dohot Parhalado na di resoti. 5. Maniroi huria na masuk tu resoti laho manggohi tanggung jawab na. 6. Patuluson haputusan ni Sinode Godang, rapot Majelis Pekerja Sinode, Sinode Distrik, rapot Majelis Pekerja Distrik, dohot rapot resort. Papituhon mangaramoti dohot maniroi, pahepengon dohot artani huria na masuk tu resoti. 8. Patupahon evaluasi dohot mangalehon laporan
pangulaon statistik dohot keuangan resot turapot resot dohot pareses. Hamu Padita Aprianto Hot Dejon Simanukalit MTH nung nga dibigi hamu surat keputusan ketetapan ni Epurus HKBP taringot tu penempatan muna di Huriaon. Suang-suang ni aturan ni Huria taringot tu ulaon ni Padita Resort. Atong namanukum maaho di hamu di jolo ni akadongan na pungudison dohot di jolo ni Tuhata Yesus Kristus Raja Jalana Puna Huriai. Na olo do hamu ojak konon gabi Padita HKBP Resort Bicarungon. Jalana olo do hamu mameleho dirimu na mga ramoti aka ulaw ni. Obartu aturan peraturan HKBP naong binigi munay molo songoni rohamuna dok hamuma. Naulo doaw sa iglongani asinirokani Tuhata maaw patupahol salbutnay. Marhiti-hiti guarni di bata ama anak dohot tod di porbadia atas guar Epurus HKBP upa ojak mahamo Padita Aprianto Hot Dejon Simanukalit MTH gabe Padita HKBP Resort Bicarungon say didongani mahamu mangulahon ulaoni asa marsangap guarni di bata marhiti-hiti pakubasyon muna didongani jala di pargugoy tuhatama ng keluarga. Hamu akadongan parhalado dohot ruas ni Huria ni Tuhan Yesus Kristus na di resoton. Jako kamuma amata Padita Aprianto Hot Dejon Simanukalit MTH gabe Padita HKBP Resort Bicarungon di bagasan Yesus Kristus ulu ni Huriai. Tangi ako kamu jala urupi hamu manasida dohot keluarga asa menjadi ulaun nasida di resoton. Martang yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami napuna huriai. Mau liate maroha nami jala pujion nami maguarmo. Aidang di pasobuho huriam so marparmahan. Saya dibabaki todo akan aposom na burju na olo suruonmo mamaritahon hatam. Nunga di paujako Padita Aprianto Hot Dejon Simanukalit MTH gabi Padita HKBP Resort Bicarungon pargugoy jala parbisuhi manasida asa pulid di baritahon hatame lehon hai pason hatuguon do tiras ni roha mangaraduti sude ulaw di resoton asa marparbue pargugoy maina nami dohot keluarga nasida manu pahi ulaon ni naposomon upang iduhami tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita udul ma amang Padita nuay ngupasat tami manon na mga turhon na mandokata amata Padita Benistorus. Maredemahita. Bye.
acara nama dok hata. Upasahat tami mati kina tu naposona amanami padita na pensiun amang padita sabam maruli silitonga dohot inang maju tujuluon lau madok hata. Amanami nanami dongan parhalado dot ruas ni Huria nadong di Huria Bincarong distrik de Boskap tarlumubi amata preses naron wang sadarion tu parpungata ima ala pas pensiun ni ba las pareces lunakin na mangujakon obartu surat sian kantor pusat nasional ni amata ipurus. Jadi langsung onima amuna amanginang adong dison di acara tahun pengijuan hata pertinggal takolan siak kami napat siun do kena borhat na niojakon dungi kata sambutan mamuse nanang dohonoku dihamuna manami nanami au dibatado hamaulatyon rohaku ala dibatado napatau honau makubasi huria ni tuhata salilig na songo naposona au songo padita di Huria Kristen Batak Protestan amang inang molo tabereng nakinau di sonnuaing di Huria Bincarong batay nakin pas parpuli nakina di Huria Bintao di distrik 2 parpuli ima sebagai fungsional padita fungsional adong do 4 tahun rarau disi sebagai fungsional lapatanna sang mangula di Huria biau gabe songon persiapan pensiun namai jala tohoma pas umur 45 tahun ima tanggal ulang tahuku tanggal hari hatu tubuhku 23 Mei 1950 asa mulu sadarion waing nga 1 tahun lebih sabulan lebih be naing 1 tahun naing 1 tahun nek sabulan mak jadi nanang dohonok kutuhita dia munakamanami nanami au mangula songon padita di AKBP tang lalap gabe holana di distrik adong dua kahuria na hubolus resort distrik alai holanido tang apala huingo be akahuria na hubolusi songon pakobas yokku na huingot holan 2 mora dumay dohot HKBP Rawamangun olani marahuria na huingot huria pakubas yokku dung napaditaw audak nga biakan asing ima tong nga baro dono kunay nga linglung be ingat aku linglung dang lungling nga mura nga ado nga lupa gudang au dia ka jadi songoni mara moliate ma 75 tahun mahapad ditawku tanya ko kamu mah jala mau liate toktong do di bok kamu hamya kapadita na mangula di aka ulaw jigano pari songona kapadita jadi songoni mahamu nakamanginang manang naisip hamu dang alan silitonga manang dang alan si matupang buru si matupang perdijab daw dang alan sa dok postur haku songon Huria HKBP hita tabuan do ditang yakta akapangula padita di HKBP los idon waing benaboy piaon waing mangula makubasi Huria HKBP dung na paditaw tongdo alanitang yang munay
Mulia te mamanginang. Dia ka perhatian muna manangnya ko kami ya kapadita makubasi huriana. Ima dono kusongon hata pertinggal. Saya hipas-hipas ma sudah hita hurian itu hata manang di dia pengingalata. Saya ada tujuan taima samar sangap do debata marhite huria na pinajong-jongna. Mulia te ma amanginang. Amin. Mulia tema di amang padita sabim silito nga naong pasahaton hata pertinggal siala mamongoti pensiun nasida. Mulia te dohot di inang. Diuduti mamuse madok hata pertinggal manang hata pertadingan ma naposona naborhat. Amanami padita torang panenti pajaitan. Roma 7 loon. Dohot inang. Perjolo mahita madok mauliate tu amata padenggap basa nang mga luasita ima marhangu luas satu baga sano bason mauliate ma yang ginami padita benni nang mga turuhon ima madok kata di baga sano bason mauliate manang diamang preses dohotinang di haradio muna lau manguluhon ima acara paberhaton dot pangucak konon di tonga-tonga ni huriata rasok bincarung molihat manang diangin nami tong padita oron di songodongan nami nama kobasi rabdo padita bene di tonga-tonga ni huriata rasok bincarung secara Ngecek dong. di perumnas parung panjang melihat manang di angginami tong padita Prianto nong radi laho manguduti ulau pakobasion di tonga-tonga ni huriata reso bincarung mulai sadarion langsung onema selama ma diamang bapuda padita sabam silitonga nong paujuk ko pakobasion di tonga-tonga ni huriata HKBP songo padita anggia matuto hami akasudut no poso bau musai sahat tu paujukon ima saat mangulahon tohonan di pasa tu hata tu hami dia kapartikian na mau lihat manang di hamuna keluarga saluhutna huria HKBP Depok Timur secara khusus penguan Ina Esther nah saya terus samuna tutu mengalir semangat dang dihami tiki pangojak nami pedison rodo hamuna losongoni dina lau paborhaton pos doro nami nang di tebing tinggi pihaduan di Maranata tong doban muna program muna lauho kunjungan gerejawi berlibur tu wisata Danau Tobate asadot tami adua tong taruli dia kelas neroata alana sektor sada hubigi dokon ngai dokor ro jala ngada hoti target Maranata gabe si kunjungan nasida sa Depok Timur mulai hati manang di pengualan sia nang rose tonga-tonga ni huriata gabe pila duta gabe terina amuse tiki di Depok Timur hami sa resort do pila duta do Depok Timur Banuang tiki laborata mi siap Pulau Jawa on gabe rak mamuse resort pila duta na jolo pabrotok kami tong laho tubung lakto Sumatera mulai hati manang di hamu kadonga paralado nang ruas na Rosian ang Moria BSP song na do ni pares nakingani nga daw hamu tuturo ba nomor lapatan haduan alahita nama di Sumatera
mulu hami saut itu kanan hamu saut itu kiri siak kuala namu alai pajupang dotongi ipar lomangan ati anggoi bengkel mai ita pajupang ati lamang alang dodol mali ati manang narobongan nasian HKBP Perumnas Parung Panjang nang rodi bagasan obason terlumobi mauli ati ma diamuna saluhutna ruas dot parhalado nang keluarga besar ni Bencarung keluarga besar ni opo mangatu apa jahitan narong di Jakarta Jabodetabek nang rodi bagasan obason diaka dukungan dari Pasar Tamona. Secara khusus kami juga mengucapkan terima kasih buat Ibu Penatua Erni dari GPB Sebaut yang hadir dan juga bersama Amang Sintua Rudol Tampu Bolon sebagai perwakilan PGIS Kota Bogor yang pada hari Sabtu yang lalu, 2 minggu yang lalu kami sudah diberangkatkan dari PGIS dengan terpilihnya pengurus yang baru. Kiranya PGIS Kota Bogor juga semakin bersinar ke depannya. Hidup tutu dokon utaman wang sesitong na anggo mutasi nungarokannya kapakubasyon nami ihi molohudok nuang pasia homma huria nekoborhat marsirang alania katugas surat keputusan dari pasat di pimpinan tuhami jala sahudok doi rabdot keluarga tungbo HP haroro niska molo dung roiska ikodo dalana tonokku alahu etong doi adong do campur tangan di bata di tonga-tonga ni huriana neko siobasan nami bahasa urok songoni ala perjulu sahali ngahi hami majalo iska holan 2 bulan isada huria alai memang natong dona hupang hidup tiki ala pergantian mai sabulan masuk kau tu huriai itor majalo tohonan idoko padita resort do pares do tiki isom moho gawi padita naposo bolong ni nahurok mengalusi itu amang preses do padita resort tu hatiai di Kapuk Kristen molo jono do hamuna tu pimpinan unang mati opi hamuoson alai luas samuma panghidok kamuma ikom marhuria au asahuboto pakubasion ni huriai anggurisonan non dakuboto ahado sa sitong na ulaon ni ang padita itong atongan ni hurian iko jala saut mai gabi tempat to mahami dung majalo tohonan di AKBP Resort si Horbo ibarus onom tau mahami di san jala namangihut muse onom bulan keluar maeska nami imasian HKBP Singkawang ima dipaksa mahami ko masuk tu Depok Timur jala sono konna itu tulus do sakap di tonga-tonga Depok Timur ay gabi resokma Depok Timur hati hai siam mulai na gabi pagaran ni Piladuta iba magabi persiapan resort alai hola gabi resort ibana tong mamuse sono konnai itor dipapida mahami gabi tu ong Bandung Barat ima songon padita diperbantu hod dope tiki dang fungsional dope warna diperbad dope hati hai istilah ni HKBP 2 tahun 10 bulan mahami desi hudot do tiki tu amang padita ima rambiota gaul songo padita resort alai dokon unang laho alo ay nga hudok tu pimpinan ikon onom bulan nanggo apalai lalaho gawi padita reso ini Depok Timur nina udah mengalusi pa molo dung kaluar iska borha duau manang nabo habi dokon niko jala sau mahami pidato Bandung Barat di Bandung Barat dalam proses ima pembangunan di Bagas Coron Uriata di Sadu basau do tulusi jala hati hai gabe dot mahami tong termasuk panitia ima penggalangan dana laus peresmian gabi boima AKBP Bandung Barat
gabi gereja pertama milik HKBP na adong lipna sadiri. Jala hidup na konai ipatongo-tongo tuhata mamusihami tu bincarong di dok pres donarhai pasojo unang jo pabuan na aliw dokon daang borha dohami emang adong do sakap ni bata di sini ko gabe imay sona konai molo naking tabege sada Februari do masa berlaku niskanami alai dung koordinasi tu sude iko sauma ari minggu na Roma hami diojako di Huriata HKBP Maranatha Resort Maranatha tebing tinggi soalnya di Paris nakian molo mulak kamu haduan siak kolaman to Sumatera melalui kola namo singgah muna usah kami penodoti na tahun marmanuk kami itanon ni kereta api ati anggo marporlak ngapasti adongi jala idon nanang dohonok kutu hita salutna diamuna secara khusus ruas dot paralado AKBP Resort Bincarong dohot paralado na di Bincarong Perumnas Parung Panjang 5 tahun matuto hita di luas tuhata marparsauran ala tanggal 10 bulan 5 yojako kami 10 bulan nono ma musehami resmi makubasi dong di paparatami Imasia Bandung Barat radohono do macegudang do akahurangan nami dang boy hami ima patuluson nadirhat tabi dang mampu hami laho patupahon songo pangiduat tabi alam memang haroronami petu tonga-tonga nuhuria dang nanang Papua son na di rohani alak alay makubasi ulaw ni Tuhan ido di tonga-tonga nuhuria na HKBP ido ban nagabi sa udokon molo masuk kau tu sada huria iyo jakon hudokdo visi dan misi na hemban supaya setiap orang Kristen warga jemaat HKBP dohot parhalado hidup sesuai dengan imannya. Songo jamita tanaking haporsiom mido palua hukonina los ido nanaing dohonok kutu hita marhuria hita patuguhon haporsiota do tu Yesus Kristus dang pabuas sonari rohata hita dang asa sonang pakilala ata alai asa bodo hita gabe ula-ula ni Kristusi di tonga-tonga ni ngoluta hidupan nagabi do nakingan lam tahar kotomma lam tahaburjuhom ma imalaho tumangi hukatan ni bata asa molo tatangi hukatan ni bata gabi boy hita mangulahon aka ulaw na dengga di tonga-tonga ni ngoluta anak-anak sekolah minggu mungkin seperti tahun ini memang kita jarang bertemu dalam ibadah karena jadwal memang tahun-tahun lalu kita hampir sekali sebulan pendeta pasti akan masuk ke sekolah minggu, tapi tahun ini memang agak tersendat karena proses-proses mutasi yang terjadi. Terima kasih untuk nyanyian yang sudah dipersembahkan anak-anak sekolah minggu tadi, supaya kita dapat bersuka cita juga. Gerakan tanganmu dan bertepuk untuk kemuliaan nama Tuhan, itulah yang kami inginkan kepada anak-anak sekolah minggu semakin rajin, dan juga orang tua juga semakin rajin untuk mengantarkan anak-anaknya ke sekolah minggu. Kakak-kakak, abang-abang guru sekolah minggu juga semakin diberkati. Tuhan semakin memberikan perhatian karena anak-anak sekolah minggu termasuk cikal bakal gereja HKBP ke depannya. Mungkin kami sebagai pendeta, mungkin kita dengan guru sekolah minggu, mungkin kita sering bentrok, tetapi kami yakin bahwa guru-guru sekolah minggu juga akan tetap semangat untuk melayani anak-anak ke depannya. Begitu juga dengan anak-anak remaja, pra-remaja HKBP Bincarong yang selama ini sudah kompak juga untuk ikut memuji, memuliakan Tuhan dalam ibadah melalui angklung
dan juga melalui persekutuan-persekutuan PA. Amang hanya mengharapkan supaya kedepannya semakin kompak lagi, semakin solid, semakin memampukan kalian semuanya merasakan persekutuan di tengah-tengah gereja HKBP Bincarung, saling mengingatkan, saling menarik temannya, sahabatnya, supaya semakin ikut terlibat dalam kegiatan-kegiatan gereja nanti. Selamat wisata rohani untuk bulan Juli yang akan datang, karena Amang tidak bisa ikut lagi. Karena kalaupun Amang hadir pasti kalian kurang bahagia, karena Amang akan marah-marah melulu sama kalian itu. Tapi saya titip Christine untuk tetap menjadi anggota dan juga saling mengingatkan ke depannya. Dan begitu juga dengan Naposo Bulung. Kalaupun Amang melarang untuk nyanyi hari ini, memang kerinduan Amang sama Naposo Bulung sebagai bunga-bunga gereja dan juga sebagai komitmen dari Naposo Bulung ketika kita wisata rohani. Naposo Bulung harus mengisi pujian kor sekali, minimal sekali sebulan. Tapi sampai saat ini tidak ada, ketika ada rencana mau kor waktu perpisahan dan pengucapan, saya katakan tidak perlu, bukan hanya untuk pamer nyanyian itu, tapi bagaimana kita mau ikut teratur memuji memuliakan Tuhan. Banyak nanti kor di acara, tapi saya mau tantang Naposo Bulung juga, karena Amang Pendeta Aprianto dan juga Inang Bibel Probo Rusilaban pasti akan memberikan perhatiannya, dan Amang Sitorus di sini pasti akan memberikan perhatiannya untuk Naposo Bulung, supaya Naposo Bulung akan Bincarung yang menurut data statistik gereja kita, Naposo Bulung laki-laki dan perempuan ada 189 orang. 189 orang, artinya sepertiga umat HKBP Bincarung adalah Naposo Bulung. Tetapi yang ikut retreat kemarin wisata rohani hanya 43, yang artinya di mana sebagian lagi. Itulah tantangan dan titipan untuk Amang Pendeta Aprianto dan juga Amang Pendeta Beni untuk memperhatikan memang Naposo Bulung kita, karena memang sudah ada yang berumur dia, ada yang bekerja di luar kota, ada yang di sini, tapi memang seperti yang dikatakan itu, kalau khotbah sering mengatakan ya Kristen kapal selam, lebih banyak dia tidak kelihatan menyelam dia daripada yang muncul ke permukaan. Tapi saya titipkan supaya Naposo Bulung kita selama ini masih baik-baik, Naposo Bulung kita, walaupun memang kehadirannya dalam kegiatan-kegiatan ibadah memuji Tuhan ikut kor tidak bisa berjalan dengan baik. Langsung ini manang dihamuna aka inanami amanami songsoni terlumobi dihamuna akan natuato nami lansiam dia kabar soratan nasalengon bodoh hamu marpangajo dia kahagurangan nami agaleon nami alaniaha, memang dokonok kudo siya mulai na jolope, prinsip diau lebih baik terus terang daripada terus gelap, ala ido tong guarhu dang barani au marlemes-lemes molo adong nahumurang hudo doi alai sudena sasitongna ima holong ni rohakuro niya tuhamuna jala ido na hudo nakyani dang mampu au mangihutton pangidua muna mangihutton dari dokamuna na di gilhamusya kami alaniaha huharikoto do hasadaon ni huriata HKBP Bincarung hubai do di memori secara terima tua Pendeta Aprianto Simanuk Kalit. HKBP Bincarung termasuk gereja yang unik, yang diikat dengan kekerabatan yang begitu kental.
Jala ido na say jojo turokon ni jamita ay godang to ay laut dos ni roha dos iban na saut. Alay ay godang to ay laut dos ni roha dos iban na mau. Mau kemana di bawah? Boy do kekerabat tay mabakita gabi. So nadokon istilana gabe dosa berjamaah. Alanido tu dia buanota. Hasadaw ni rohatay tu dia buanota ke keluarga tay tu dia buanota. Nadokon na ima seperasaan sepenanggungan di tonga-tonga ni huria aga bincarung asa hobar maniani tulomon rohan dewata yakit duau molo keluar iembe ni huriata sono konai pasti di optimis 2 tahun gereja kita dengan konsep set plan yang sudah dia sisihkan ima sono konai boy 2 tahunon paturetor muna asal mas ada rohamuna masyur purupan taingok maso na kondisi Paulus sutudal huna di pudiki huya hina di joloki dopak padangi do hupus-pus dopat upah hamonangan. Jangan selalu melihat ke belakang mabak kita gabe ima terkotak-kotak gabi hatsi rohata alai bereng matu jolo. Kesatuan tantangan yang harus kita hadapi hakabi bincarung termasuk di daerah pusat kota Ibana ikut do gabi barita nauli tu akan humalak kita nang tutik-titik na mangyut gumos do pangido ko to hamona lam tarahut ma asarotai ibagasan holong na siya tuhata jala masyuru purupan mamorsan akan adok beri hamu akan datu nami penggeng sorma tua mahamu akan datu nami pase torus mahamu natong nang akalan siya ima makarin gason makaburjuhon ima namar PID hita setiap hari Rabu ay marhiti-hiti namar PID hita badang pikuk kita idwate marhiti-hiti namar PID hita lubang pakilala atta marhiti-hiti namar PID hita igare jaun sonar konai gabi boy hita masih dua roha tabba mas mga muna madalani akaring ngulmuna jala pos dorohaku bayi mana konai dihamu akalan siya bamolotung lilingpe dang tulus dope iem benigari jata alai dohonok kudo anggo surat wasiat muna ngeko banom muna nasaun artaki bainok kudo tu pembangunan ni huria hakabi bincarung hadua pihami rosian maranata anggo namangido anggo sonari tu bincarung do papungom muna banom muna disi alaniaha ngadipuka opung kartini marhiti-hiti marujung nganasida dibain adong do bagian ni akawi pencarung dibain termasuk gabi modal awal pembangunan ni huriata baik kamu ma songan yakan datu nami ati ay pasti doin na silingope ay papungpung hamunian hola sa hari pangido panitia pasti lo namunay lasongan ni manang dihamuna akay na nami paropuan ni huriata kawing carong jujur dohonoko jodoh hita mungkin berseberangan alai ingot tamuma anggo holong ni rohaku sa sitong na ay moloy dokon narahi tanpa sadar amang padita beni madokon ay anggo padita pajetan spesialis ihaulong makolong ina doinin na alam memang bajujur dohonoko kala cades tema au marujung damang dakudada pola dakulalaro ima namar bapa isodonakian ima angginami siap pudan ibana pedang seorang dopetiki jihado tiki tukuburan roma kumadokon alai videohon pereng ma bapak jalian nion ne opung labas nion mane anak muna sudah dai asunai pereng ibana sunai tadai nikutik kaya ngalawi bana sonang butari dope angin nami itu portivion jala hidup na gabe kebetulan au pelahir au 22 Desember hari ibu ninna hidup bana gabe anggo taringoti omakku tertangis doau lungu dorohaku idoro bana gabe sei olo ina Esther rotu akapakobasion ala na ina do nasida ala sono konai baburi bamar majamanja tu nasida sabutullah tu aka
parpuape songoni do jala sehuro doi molo asal arong ma perjupangan itu ngatongan huria anggo bohi kupengahu parade sumon nyaka ina holanian no sai siano nanon bayi do manokon nai ikon ahadu warna iko pasil mau ala lokok maaka meka munai tu boiki ate jadi imanan yang dohonok ku tuamu aka paropan huriata horas mahita margogo mahamona akenang manghuduti aka parsaurata jal marhite haringga sok kamu mamar PHD mangguruon ake de puji-pujian asa gabi weta bagogo muna laho marsagihon pasu-pasu itu hata itu ngatongan keluarga muna gudang dua urangan ni dong astari pekon di tonga-tonga ni aka persaura pakobasion alai huku dewe kamu na salhutna ba pos doroha totong matangnya kok kamu hami saha di maranata asaboi lam dengganyan pakobasion nami idukong inata ngitong-atongan ni pakobasion nami idoban nagabe ikoborhatami to tebing tinggi hari Jumat mahami berangkat jam 10 siag garejaon jala anggoda danak tinggal do di Bogoron ala pasiduk ko persekolana to kalas tolo SMA nasida las marka karejo ma ima silabas ala ni hutitipok kami ma yan akon namin na dua itu hamuna salut na ruas ni akabe bincarong anak komuna doi pahopumuna doi anggi muna doi ala ni molo pajupak kamuna paingot tamu asa setong nasida mardalan hobar tulomon ruhan de bata jala di bagasan basodon namnya disude kahurangan nami laho makubasi aka persorata unang mama pakurangi di bagasan rohamuna alai sai dalat tamai manggogo tutu hata asa dipatiur dipergogoi jala dipasikop nang holong nirwata nang tutik-titik na mangyot secara hustu tim perizinan bangsaut tetap semangat bijak untuk mengikuti tuntutan zaman asang dia tulusi jala lasongan manang dengo parhalado salutna masih rupa-rupa mahamu dang boy mardalan huriata ke bincarung 5 tahun na selengon molo sodiku kamuna tungbo hape malaw ni amata padita Prianto si manukalit rapdoti nangila mangulono anggo sodiku kamuna parhalado dang mungkin boy mardalan aka program na tapatuson doho na naing siutam muna dope alani napatupaw melanjutot tugas sudah ibana dibincarong las marohamuna jakuk kamuma jala paboratamu mahami di bagasan tangiang asa marsanga madebata marhiti-hiti aka parpungwata di bagasa tikyon songonima hata siak kami molo adong aka partikiata pasti dope hita pajupang tutik-titik na mangyut horas madita salutna pasatama to Mauliate ma di naposona amang padita torang pajaitan tauduti mamuse madok hata patujulu laos patadahu diri ma naposona amang padita Prianto hot dejon simanukalit inang dohot keluarga. Mauliate maritu hata, mauliate manang dita saluhutna, mauliate dia mang pandastorus, na pasaton tikeot tuhami. Nau parsangapi hami amang preses dohot inang, MPSD Distrik Deboskap, dongan nami, abang nami pangulan naugok tiki, abang pandita silitongan na pensiun, abang nami pandita silitong abang si Morakir dohot si Torus lasangoni sudi parhalado HKBP nasa resort Bincarung na huhawalongi hami hamu sudi damang dainang haanggi pinaribot sekolah minggu nadong di HKBP Bincarungon tarlumobi na huwalongi hami na makaholongi hami namang udur hor kami tu Bogoron
Parhalado dohot keluarga Parhalado nasian HKBP Moria BSP ado kamuna pitu halak mau lihat mamanginang lasongonin ang aka keluarga na adong di Pulau Jawaon na rapita di Tikion. Hata patujolo manang napatandao diri ma haminuaing alanunga ujak kami gabi pandita HKBP Resort Bincarungon. Au pandita Aprianto Simanungkalit narosian HKBP Resort Moria BSP Distrik 20 Sia Deli Serdang Molo Haroruan Sian Distrik turun kelas maau satingkat Sian Distrik 20 Sia tu Distrik 20 Walu Damang Parsinuan Tongdo Marga Simanungkalit alai nunga nahinan Jala toluma inata diau mau liate ma di Tuhan mangulu dope tolusa sadamai borusi tumeang sadamai borusi naga sadamai borusi laban mulutung pe sahalak na jongjong dison tahalason ma amanginangda borusi tumeang inata pangitubu boru sinaga inata simatua boru silaban inata soripada jala di bahasa-bahasa untuhata dihami toludak danak kalas sada SMA manuaeng si nomor sada kalas 2 SMP si nomor 2 jala kalas 5 SD ma si nomor 3 ala tongon ujian na SMA dang boy na sida dohot di ulauta di Arisadarion alai sahat matabi yan akon nami tuhita saluhudna amanginang dung manjalo tohonak kami na di hari 7 Desember 2003 on ma resort na paonopon na huhobasi hami na parjolo resort Lobusikam di Silindung dungi resort Say Martebing di Tebing Tinggi Deli dungi resort Dolok Marlawan di Sumatera Timur resort Kota Pinang di Labuhan Batu resort Moria BSP di Deli Serdang jala mauliate di Tuhan nunga ojak kami di HKBP Resort Bincarungon. Posrohan nami amanginang siya nahuguarinakin oddo pehami marhuria tu Pulau Jawa. Si poholon tombak Kota Pinang kebun baposrohan nami diaka sadani rohata di Resort Bincarungon boy hita marsiurupan diaka ulaon pakubasiota manguduti ulaon nang dipuka abang nami Pandita Panjaitan songon na hubigi hami natuari tiki sertijab songon dia haulion dot progress naung boy dipatuduhon Pandita abang nami Pandita Panjaitan na tapaborhak di Arisadarion songon dia maau muse inarohaku dung sahat dijabu nabudari alepos rohaku diaka kerjasamata do tangiang tamanginang bohita lahu manguduti aka ulaon naung di prograpon di Resort Bincarungon naparpudi tutu inata na dilambungkon Bibil Prodo sahalak Bibil Prodi Huriata alai ala cinta malabab tuau cuti maau inna dang boyau do siako inna nah jadi status cuti manasi dan waeng di Huriata HKBP gabi boy mahami rap mangulahon akka ulon nami amanginang on mahami jakok kamu mahami di bagasan dame do las niroha
marsiurupa kita dia ka ulaon di tonga-tonga ni huriata. Mauliate ma di tuhata, mauliate manang dita saluna, horas madhita. Mauliate ma di naposona, amang padita aprianto simanuk kali do keluarga naong pasahaton hata patujulu dohot par tinad dan nasida. Ope sahat mahita tu acara namangihut ima hata pajaloon manang kata sambutan. Dua ma kata sambutan, sahalak sian na mewakili ruas, sahalak sian na mewakili parhalado. Parjoloma sian na mewakili ruas, sada maruhata naungima mulai sian sikola minggu saha rodi lansia. Upasahat tayo mato amanami, amang situa toga torop. Horas ma dita saluna. Horas ma. Nau parsanga pihami amak padita simajutak pareses HKBP Distrik 20 lalu Devoskap. Songoni nang robongan naro sia distrik. Nau parsanga pihami sudia kamuna amanami padita dot inang keluarga. Nau parsanga pihami robongan ni punguan ina Esther Naro sian Huriata HKBP Depok Timur. Nau parsanga pihami robongan ni lansia Naro sian Huriata HKBP Piladuta. Di parsaurata di bagasan Arianon di patu tomu tuhata hita marpungu di Huriata HKBP Bincarungon na parjulu lao pavorhaton amang padita silitonga gabe purna tugas na paduahon pavorhaton amang padita TPE Panjaitan songoni nang mangujakon amanami padita si manukali gabe padita HKBP di Resort Bincarungon. Perjolo mahata nami madok mauliate tu amang padita napurna tugas amang padita silitonga dok keluarga. Mauliate madito hata ala di paloas amang sahat mangula tohonani pensiun toho 65 tahun. Son nani dok ni amang manakaning anggiat ma marparbuena ramos jala tonggi akabarita nauli napsi namehon manang najinami tahun ni amang tuak karuas di tonga-tonga ni huria di pelanan ni amang nasalelengon marlas ni roha amang madalani hari hatutua ni amang tuhata mana madongani tuhata mana mangopa mangabingamang manugu-nugu di hatutuan ni amang di namadalani hari-hari tua di akatik-tiki na mangikot. Atas nama HKBP Bincarung, selamat menempati hari tua madi amang padita silitonga sooni nang diinang. Napaduahon tuamang padita Panjaitan. Ada saatnya ketemu, ada saatnya berpisah. 5 tahun luwi maamang makubasi Huriata HKBP Bincarungon. Maat say gudang akan nauli na denggan na ni ulahon ni amang di tonga-tonga ni Huriaton. Tarida doy amang dia ka prestasi-prestasi na dapat tita di tonga-tonga ni distrik 20 lalu Devoskapon. Ala ni amang dia kahahurangan nami. Songon ruas ni Huriata KBP Bincarungon mengajum amang. Gudang doha hurangan ni hami ruas ni Huriata. Baik si anak ka punguan-punguan naik sebagai pribadi-pribadi
Alani amang mangidohami akan naulima abuan amang tuhuriata maranata di tebing tinggi. Jadi amang margogo amang. Mulodo mangadong na hurang luwi mga juma amang. Las dorohan ni huriata Umar Saor do amang saliling luwi 5 tahun na salpui. Asa soni dok ngepepatalama. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan disimpan di dalam hati. Alai dapok masuk di dok ngepepatan asing. Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur kita panjang, bolehlah kita bersumpah kembali. Songon halak batang amang di dok upasan ina tua-tua. Asana purat tano-tano rangging masiranggongan. Mulutuk padat tabi padao-dao amang todita masih gonggoman. Ima harapan nami jadi mulorope ruas ni huriata salilingon masih hol tubonan ni pasogit. Songon nani dok ni amangi hupa buah hamim be asara de amang lahu para de lomang allangota. Ima hata tu amang borhat sian huriata HKBP Bincarungon. Tuamak padita si manukalit. Mula di do amang nakaning bincarung songon na maol. Memang atar unik do HKBP Bincarungon. Mula tajahat di almanak tayamang. Adong do manang napiga-piga huria. Nama baik guar burung manang pidong guarna. Guar ni HKBP. Isarana HKBP siliang-leang. HKBP Sionggang, HKBP Manyar, HKBP Raja Wali, salah satu guarni huriaton HKBP Bincarung. Jadi mulu Bincarungon namang guarni pidonggon, salah satu jenis burung yang dilindungi. Warnanya keke emas-emasan, mempunyai suara yang indah. Jala di hata batak pe dipakai do mulu di hata batak di don buruk sipigo. Dipakai do buruk sipigo nu pasa mana upama ni alak batak. Di dok songonon. Sipigo abbaroba botar hulik kulinga nauli do naroa mulo dengan pakuling dohot pangalahona. Matutu. Mulo di berengamang hulik kuling ihuria orroa. Ay songon gudang dokonon dang. Hado bentuk ngihuria HKBP Bincarungon ni narohan ngamang. Alay dapot do di huria tao namang pakuling dohot pangalaho nauli dohot nadenggan. Bu bukti honon nami amang. Mula di berengamak padita Panjaitan 5 tahun na salpu do sonari beda. Semakin ganteng do amang padita Panjaitan semakin cantik do inang boru pesunggu. Imana perjolo pembuktian na. Mulu di distrik amang di distrik Deboskap. Termasuk na di haholongi jala di hasiholi do huriata HKBP Bincarungon. Tarida do yamang moloro verifikasi sian distrik tu huriata las dorohani nasida. Edak pola maul diperiksa distrik. Tata, administrasi, dan segala sesuatu yang berhubungan mengenai huriata HKBP Bincarungon. Malah dapat goardo. Si pujio do huriata na jodo dapat penghargaan alani tertib administrasi. Adorakso sentralisasi perhepengon ni huriata mang. Huriata do na parjolo maneator kewajiban pelean padua atau kantor pusat. Jala dak adi orui iya mang. Jadi daw penghargaan mulu di sana mang pareses ate mak pareses namiate. Las dorohani distrik Deboskap mamereng huriato. Jala alani uli ni suara ni sipigoi. Sipigon saya dihaw na tibbo doon. Gudang guna rindu mabigyon. Alani rindu ni buruk sipigyon sahat do suarana. Tu parung panjang. Gabe dapat madisi huria pagarata. Ala ni dah yang gudaun na sa bogoro na mga not tu
parung panjang baik kau sadari amang. Lau madalani huriata. Mau lihat mamang. Jadi gudang doa ka nauli na denggan. Molo pe di bereng amang hulik kuling ni huriaton masayro adope. Bodo di bereng amang. Par musikta akaremaja do amang. Pardaganikta. Pemimpin paduan suara angklung akaremaja do anak kota yama. Gudang do talenta. Songon uli ni suara ni bidung bincarungi. Alani gudang do nama kasih holi. Hinauli ni huriata. Pos marohani amang. Nunga marjaji huriata nakaning di acara. Hujalo hamima amang do inang lahoma kubasi huriata. Alani selamat datang ma. Di amang Padita Simanukalik. Di kota Bogor yang dijuluki kota hujan. Yang dulunya juga dijuluki sejuta kota angkot. Sejuta angkot. Jadi selamat jalan ma di amang Padita Panjaitan. Alani atas nama Huria HKBP Bincarung. Martoba mahita pabor hato nama Padita Panjaitan. Majalo amang Padita Simanukalik. Horas marihita salhuna. Butima. Mauliate Madina Poson amang situa pensiun emeritasi amang toga torop. Saunari diuruti Mama Dokhata sian mewakili Parhalado. Amanami naposona situa LDE Pasaribu. Pasatai Matiki. Pakai ini. Bapak Ibu, anak-anakku pemuda, Shalom, Horas Madita Salutna. Izinkan saya mewakili Parhalado HKBP Bincarung untuk menyampaikan pesan, menyampaikan kesan pada saat pergantian pucuk pimpinan Gereja HKBP Bincarung. Yang pertama, terima kasih kepada Amang Preses, Amang Pendeta Simanjuntak yang telah menyelesaikan tugas di dalam penabisan penetapan Amang Pendeta Simanungkalit menjadi pendeta resort. Terima kasih kepada rombongan yang ikut hadir dari MPSD, tamu undangan yang hadir dari Depok, dari Villa Duta yang telah ikut bersama-sama menghadiri acara pergantian pucuk pimpinan HKBP Resort Bincarung. Mungkin tidak banyak yang disampaikan karena tadi sudah banyak sekali pesan dan nanti akan dilanjutkan lagi dalam acara ramah tamah. Jadi mungkin kami dari Parhalado HKBP Bincarung mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada Amang Pendeta Panjaitan bersama keluarga, terlebih di dalam pembinaan di mana kami memperoleh ilmu, pengetahuan, kemudian aplikasi di dalam kehidupan sehari-hari sebagai Parhalado di HKBP Bincarung. Tidak banyak yang bisa kami sampaikan selain ucapan terima kasih, karena ketika terjadi pergantian kami pasti akan memperoleh suatu pengalaman yang baru dari pendeta terdahulu, pendeta yang sekarang, dengan satu tujuan bahwa kita tetap semangat untuk memuji memuliakan nama Tuhan. Dan kami mudah-mudahan mendapat terus ilmu ketika terjadi pergantian seperti ini. Selamat jalan Amang Pendeta Panjaitan bersama Inang Boru Opusunggu. Kami yakin hati Amang Pendeta Inang Boru Opusunggu tetap di Bogor, karena putra terkasih Lambas dan Christine masih ada di Bogor. Jadi artinya pasti walaupun mungkin hanya jarak yang memisahkan, tetapi kami Ruas HKBP Bincarung pasti akan tetap melihat figur Amang di dalam diri Lambas dan Christine. Untuk Amang Pendeta kami yang baru, Amang Pendeta Simanungkalit bersama Inang Boru Silaban,
terima kasih ketika Amang sudah hadir di tempat ini yang akan menjadi pimpinan kami. Kami selaku Parhalado tetap membutuh bimbingan, tetap membutuhkan tuntunan di dalam tugas pelayanan kami. Karena nanti mungkin setelah kita sama-sama bergaul, Amang akan mengetahui keberadaan kami Parhalado yang heterogen. Jadi dari banyak kegiatan, tidak semuanya pegawai di sini, tidak semuanya wira swasta. Jadi mohon bimbingan juga Amang, juga Inang di dalam kami mampu untuk mendampingi Amang mengembalakan jemaat HKBP Bincarung. Terima kasih Amang, selamat datang, selamat bergabung bersama kami Parhalado HKBP Bincarung. Kepada Amang Pendeta Silitonga, kami mengucapkan selamat. Mungkin sekarang sudah menambah satu lagi nama panjang di belakang menjadi Pendeta Emeritus. Amang, selamat menunaikan saat-saat pensiun. Hati yang tentram adalah obat, itu yang selalu saya sampaikan kepada teman. Jadi walaupun mungkin umur tidak bisa dibohongin karena terus bertambah, tapi jiwa dan semangat Amang Pendeta Silitonga tetap semangat. Begitu juga dengan Inang dan keluarga. Terima kasih kepada kita, terima kasih kepada jemaat HKBP Bincarung dan tamu undangan yang ada. Tuhan Yesus memberkati. Terima kasih untuk Amang Sintu LDE Pasar Ibu yang sudah menyampaikan dari Parhalado. Tiba saatnya kita menyerahkan cenderamata tanda kasih kepada Pendeta Panjaitan. Amang Pendeta Panjaitan Inang, kami minta maju ke depan. Kepada seluruh Parhalado HKBP Bincarung, diharapkan kita hadir bersama-sama di sini. Nanti sekaligus juga dari Parhalado Resort. Dimohon dengan segera, Amang Gerbe silakan. Semua Parhalado yang masih di luar boleh maju bersama. Amang Inang, ini cenderamata tanda kasih dari Gereja HKBP Bincarung. Sebenarnya semua bisa menyerahkan ini, semua ruas. Tapi walaupun diwakili dengan Parhalado, Lasma Rohani Akamanami do inanami sudah ruas nih HKBP Bincarung. Ope pinasaha mak. Nasian Resort. Mau lihat tema di Sude Parhalado. Agona marsi jalanga sa sitongan no boy do petong. Mulai tema Udul hala amang do inang
Saunari masuk tu acara namangihut bimbingan sian amang preses. Ada orang sosatu nasida songonidok niupa sama dohonon niupa maria-ria mangihut dohot uratna. Horas ma pangulani huria, horas ma dohot ruasna. Ada rakso pinasa bimbingan upang ido kami tujulo amang Pendeta Silitonga dot inang jala dongan sekretaris distrik dot MPSD 1 Julo hita. Jadi tu amang Pendeta Silitonga dohot inang obar tu atau tuan ni pensiun nunga pinatorak tu hamu na perjolo asa urus hamu taringot tu tupak liat Pendeta jala nunga makatai hamido sekretaris KRP soksong ninang dana pensiun tu AIA domutusi manak songot dia be pensiun naung pinatupan ni huriat KWP Lasmar Rohamun Ahmad Jaloi. Na parpudi sehali na di hari Jumat datu hari yang makatai dohot bendahara umum taringot tu hak muna tu tunjangan perumahan dot transport ni na pensiun. Antar provinsi do manang dalam kota na antar provinsi mabain asa bada otik. Jadi so dia be Lasmar Rohamu upabuah be dang godang amang otik-otik do ade. Jala khusus nasian hita akka pangula nagok tiki ala fungsional di distrik hodo hamu upakuling hamido sude akka uluan huria jala itak nina tarbain nunga di bain nasida di son daftar naung manongos tali kasih jala dison hola jumlahna rope anggorilna marsuguk majalo hamus yang bendahara di konven di HKBP Harvest City alai jumlahna satu na dari Sabtu nungahu catat dison dot huria dia Lasmar Rohamu tali kasih don sian hita nasiat distrik hon distrik 20 lalu de Boskap margogo mamu memasuki purna bakti jala manak sadia liling nai pasaton ni debata tiki tu hamu tong ma liak kamu rohamuna makubasi huria manang di dia hamu non maringanan. Selamat memasuki purna bakti matu hamu. Otik naina masyak kami siat jamita naking nungani batol has babuah hapor siaon akan yang kita miliki akan membawa kita kepada apa yang kita harapkan. AHP jabatata, AHP usahata, songo dia pena masa dingoluta tantangan akan selalu ada. Alani asa margugu hita hapor siaodo nabui sitio pota lau mangalugahon akka hamaolon namasa. Perpudi sehali atas guarni HKBP Distrik 20 lalu de Boskap. Selamat memasuki masa pensiun ma tuamang Pendeta Sabam Maruli Silitonga Rabdo keluarga jala molo berdomisili hamu di distrikta 20 lalu de Boskapon toktong mahamu rotu konven jalarak marsaur tuaka parsermonata do pangulan nagok tiki. Selamat memasuki tugas pelayanan naib baruma dia banganda Pendeta torang panjaitan rabdohot inang nunga songoni sirokat ni todi ni pangula do di mutasi do parpid daun. Ai sipata
tung macai tabus itu tu pakilalaan alai ikut pidda. Adong dodongan nunga saya dipanggil do pidda, alai tong dak pidda. Jadi songonima nasibta majo ni dok pangulan nagok tikion moloro persuron ni dukta radido hita jala hubas borhat jala naking nung atorangi di pada ramak padita selawak marhubas ma gudang doa kanauli na dinggan nau pinaradi ni dibata di inganan si topotomuna di tebing dosi paradio muna tuhame aito tu di paborhat tamu tu tebing na paraday lomang do tu akawipi bicarongon ate jadi selawak mabanganda ay nakota na tinggal lo pedison ala ni perkarejo do persekolahan tangyang nami saya dipasu-pasu tu hatta manasida asa gabe anak taulas ni roha di tonga-tonga ni keluarga ta saulat nai selamat melayani ma di tugas na baru jala wata kami maabang do kakak tu ari mersugut di konpeta di Pangulan Nagok Tiki ima di HKBP Harvest City di Simanon paborhaton nya kadongan do takana bartuamu dia ka sian aka Pangulan Nagok Tiki nasian distrik 20 de Boskap. Selamat datang di Amang Padita Simano Kalit dohot inang wibel frobur silaban molotong di dok kamu odo pehamu perjulo tu jawan sarupa do sudi HKBP saya ada do merek na ala itu tu masyarakat na ruas na marasing-asing anggo HKBP bicarongon so nai do amang simatupang naking memang luar biasa do SDM na songon bicarongi do naking uli kulitna warnana suarana be macai uli jala potensi ni huriau pe macai uli perjolo nungai patorang naking tolu halima berturut-turut tiap tahun AKBP Bincarongon terdisiplin menyetor pelia 2 nomor boho tepuk tangan majo arong do hadiana te jamate do sertifikat na sia distrik do sia kantor pusat duk sentralisasi be AKBP distrik AKBP Bincarongon terkonsisten terus tetap hari Rabu hari ketiga selalu menyetor jadi luar biasa salinai tepuk tangan majo tu kita ke bicara jadi amang porsia dohami dong rohamu tu bicarongon tabba gugu tabba semangat jala sadana ta persita opartu naung ni tangyakon ni huriata anggiap maniat tu pasti kimunan non saut adong IMB ni huriata KBP Bicarongon jala margogo hita satahi sauluan patuluson pembangunan na di Tikina atas guarni preses selamat datang ma di HKBP distrik 20 de Boskap selamat bergabung di pelayanan jala di konven hita setiap minggu kedua Senin minggu kedua molotong adong no pihak kaurusan domutu persikolan yanakon macedenggan alai mersugut melubui dengan alai molo tunga HP bulan Naroma ita bergabung tu konven Pangulan Nagok Tiki. Na parpudi sahali mau liate ma di hamu amang do taminang. Sudah ruas ni huria HKBP Bicarongon. Tohode akan nauliba sa do hamu jalan na burju. Tarida do isian haradun ni rohamu mana ngadiga piadok kegiatan ni distrik di Bangido di Huriaon radido hamu. Termasuk ma dakola paborhato na makpadita alai hudok tong padita dokot jotu parhalado asa sekaligus mesyang gereja ta paborhato makpensiun itor dia lusido unga radido jadi mau liate mamang do taminang gabe sungul-sungul naulimon da catatan sejarah narga sian HKBP Bicarongon borhat sahalak naposo ni debata naunggok tikina pensiun tapa borhak manasida asa margogo madalani masa-masa pensiun na amang dohot taminang sama taminami atas guarni preses sekretaris distrik Kabit Koinonia Marturia dohot diakonia rodi sude MPS do MPSD distrik 20 de Boskap mau lihat ini rohaname tu sude parhalado do ruas ni AKBP Bicarong Butima tatutuk maparamingguata marende hita jongjong mahita saluhuna
Roma 7. Martang yang mahita pasahatok piliata tu debata. Ali debata amanami na di banua gijang. Odo haroran ni saluh celehon leon na dinggado na sauli basa na mauliutus. Upasa tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa uparasya kami pilihanon. Pati pulo na rajaon muritong atong ani huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marahiti-hiti todim. Asalam hutada hami gurang ni sileon-leon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana nilehon mi kondiro di pamataku hosadohot gogoki rodi salut artaku upasahat itu ho nasong satokudo. Aliama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodona puna harajaon dohot hagokon rodi hasangapon saleleng nileleng na Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatamaho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Amen. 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 Horas marita saluna. Hudul majita mang do taminang dengan atabe pinasa menontu protokol lau memandu acara selanjutnya. Alai marpoto majo amak pedita do jolo baru masih jalan.
Dihita suderuas ni Huria, Roma hita tujolo, Lao majalang paditata naborhat dohot naro. Songoni majalang naposona na memasuki masa emeritasi. Sai
marsijalangan apa utul satokin aladam do si pangano di parade uriata oleh ate sahalinai di paingot kami dung sidung anon marsijalangan hudul may tamuse dengan atabe asa marsi panganok kita adong do di parade uriata hakabe bicarung salu nama kita nadong dengan anon dot akau dengan nami dot na beribadah di dengan anon mau lihat Salam-salaman, kita balik ke tempat kita masing-masing, duduk ya Inang, supaya kita bisa marsi panganon. Duduk lagi ke tempatnya masing-masing ya, Amang Inang. Jolo marsi panganon majohita samulak.
panjang do pena marsi jalang anok ku bereng HP dongas sabutuhan nunga mangido. Gimana naposo bulung remaja? Habis makan siang kita masih ada acara ramah tamah dan salam-salaman. Bagaimana? Nanti dilanjut ya. Ngelilik kami antri inalau muse berarti kau sabar maita sudi. Amang parhalado si amang situa nami. Apa dia amang si bolon naking amang si bolon. Tolong mamang persiapkan meja. Meja dan kursi dibantu. Keluarga Niamang, ayo naposo, nanti bisa lagi sudah datang pendeta resort dari Pila Duta.